Алкар амач қалта. Мидвахтар hürmetli радио дыхта қадап цубур. Дагыстанад радио эфира рутул чулулат передача башламиша ара. Цинды хабар мыхта упурқац. Гыйгат хабар бурва сазырыр а редактор Шафика Бабаевара, режиссерат пульта даха Зайнаб Вагабова. Дагыстан Республикады тқулуғад Рамазан Абдулатипова выгыр аннави эҷлас рушветли ушус чугулцат комитетат ишчие шухан. Миде иштирак егыри Дагыстандет правительство де цедре Абдусамад Гамитовара, Халтет мажлисе цедре цахусты заместитель Юрий Левицкийера маддыки палат хукимитет қуллуқчиш. Сахусты миде Республикады тқулуғани қейты ыримисет суал бұр. Қодағзырна цуюқ утхусты қодағзырна цухут хусты сыдырма, ми рушветли ушус чугулцат комиссидре цырыхти муниципалат идарамыт қулуғат бишес төһмәт бырыр аны е нәғды голах мықады. Хелемиде доклад бырыры Олева министр Шахабас Шаховара, печатедна информация мыт министр Азнаур Аджиевара, Северокавказский федеральный округа от федералат инспектор Василий Колесниковара, мадды кемедесет адышет мейманаш. Сиене бышоу хуре, ечалықты ширигара, рушветли ушет голах мысрақ чуыз. Эгер мисет голах бұр, Илдига министерстводы маддыки идарама ишухна, кыб мадан лазымды идара дизенг бұр ыр хабар рухура. Бисати сиена мисет идарама, бик эрді линия пурхур телефон бір сихер а. Мисе ишине едаминақ голах мытрах қиғава асикесе. Сиена голах бір қайда қануна иесево чалықты кесе. Бо сиена биші сағды жамбыр шатты ек бір арзуламиша ара, халма бақт берекет вишей дүнияды ислахвалды вишей. Мисет жел бұрухури ихти республикадет қолуғане ичласат ахирес. Сахафтиди ихтирутул района мектеп бір садик бір ғиғы ай. Мирухура районды баламық бір ешір хур ғиғы ыт бір э. Мисет малумат бір вұр аны эғиға Рутул районат администрациядет идаратет құлуғат Магомед Магарамовара. Мине рухура саса инсанашы балат ихтилат бір ыр аны э гриппет ядал бір ахур ғиғы ыт ихти мектеп бір. Ми малумат бір рухура дүзгенді бұрдыш. Е мектеп бір ғиғы ыр аны э бала мық бір ешір хур. Ниға сиені мектеп бір ма садик ма чудуголақ бір гыргара качор аны е. Дагыстан Республикады тқулуғад Рамазан Абдулатиповара әғәтер ани э ценді хақ. Мәақ Ахван Республикады тқулуғаниді администрацияды цедривалі тестіқыр ани Исмаил Эфендиев. Улихтед ме администрацияды цедри Рамазан Алиев, амы ишир ани э Дагыстандет правительстводы цахусты заместитель вали. Республикады тқулуғани оғыре, амы ұрхура правительстводы цедрияқта қор сахусты заместительлерді кесе. Ме бұрды Рамазан Алиев саки Анатолий Карибов. Анатолий Карибов гағасы социалат голах мыхта Рамазан Алиевара назарата асы налог бурсата идарамы предпринимателешти саки тимизди экономик урдургат приоритетат проектмыз. Саки миди екис рухрами голах бір назарата ат комиссиядет қолуғат. Февралет худ хустыс рыхыть хустыс Москвады шерді выгыргасы Единая Россия хур партияды цухут хусты съезд. Миди Дагыстанды цура иштирак гыргасы Ихти республикады адми партияды цедри Хизри Шихсаидовара, Миниды сахусты заместитель Сейфулла Исаковара, заместитель Ислам Алиевара, Ихти республикады адми партияды координация быргыргат совета цедри Заграт Магомедовара, Саки журналисташы. Февралет кот хустыс дүнияды арыды охты ватанды дәвидит вақтынды Сталинградды дәвиди Совет hükümetet eskerer düşmanala galip dişit yığburi ey. Dağıstan Respublikada quluğat Ramazan Abdulatipovara siyene ихти Республикада ат ухты ватанты давидет ветеранашыс мибишти яр дустас сиене Дагыстанды жамаатис ми йогну бара гыр сагды жампыр шатты ек бір арзуламышы ыре. Мине охури ихти Дагыстанда балат инсанашы иштирак егір аны ей давиди гыйга яхта аныды э балат ветераннар мибишис hükümetet сурады сиене лазымды көмек бір вылцара. Qadağzırны цухут хустысыдыт майд учут хустыс Сиене дүнияды қоқты ватанды давидыға митишит ецірсен род юбилей выгыре. Ми юбилей с Россияды правительство тірі балат хасырвалты бір егір аны ей. Ихти Дагыстандыки ми йығырма балат парад бір егіре қоқты ватанды давидыға митишит йығырмы сазыры. Миді рухура сиене ветерана шухан ихти республикады тқулуғат көрішміш шешір. Ми бішіқта проблема бір адыхут көп суалы ыр. Күмәк лазымды бішіз күмәк вори. Ихти рутул районат администрация тірі кемесет голақ бір егір аны ей. Сиене күмәк лазымды ветерана шыз Джорджтары от күмәк бір вори. Мидылақ кеми голақ бір ухрама ки мәхкама асы исхуйне ел йығала ми бішті сайт замры ура. Февраль цахустыс Махачкалды шерді выкыр анви и Дагыстанды тхалтыт мажлисет хуцорнамые кусты сессия. Миде ихти Дагыстан Республикады Лугат Рамазан Абдулатипова Россигары хәрсы да халтыт мажлисет сиргат ихтилат бір послание. Миде иштирак игыры сиене правительство дыт колуға бүше халтыт мажлисет депутаташы республикада ат шеер мыд район мыд администрация мыд колуға бүше дурға духрериш пише журналистеше мадыки балат хөкемете куллукчу иши. Сакимиде иштирак игыр ани и Дагыстан дет сура Россия дет хөкемедет думадыки депутаташы республикада диндит управление дет ишчиеше. Республика дет кулугани миде ухури гыйга Дагыстан дет кулуга бишту голахала Россия дет президент Владимир Путин разы мине ихти голахмыз выр аныве эйхтых эмет адылайы маки мәхкамана голах бір гыргас чалықты ширгара. Задару хура текенеми голах вгыргас иккисти дыш. Ево сене бір хылхыле выр арадышы чалышты ширгара ихти республика дет бгады ех будрат ишин бадана алала дет хынымышыз будрат ишайыш hazır ымбадана. Адыла хайш арасиене бишта дых аево миголах бырсытана гыргас хур. Сахусты есене биши сацара ихти Дагыстандықта йыхты табиет ресурс бурке шарает бурке йыхты мәхсул бір сигас. Эгер сенеми ресурс бір ет үзгінені ишлемиши ухна, едаса ихти Дагыстанды жамахтисва матты Россия регионмыз, матты өлкемыз масавысты мәхсул бурке сигас екесі. Сасыдыт арыдыры хурае, вешне йолцына евут тонт ымлыт барли ушур ай. Одағзыны цухут хусты сен, бағманчы ешті сен ей. Ми программа духан вешне йолцыр тон емишмыт мәхсул мыдле шур ай. Одағзыр гектар чыры емишмыт баг бір езер а. Гатты гектара парник бір ыр а. Ми тешкилат мары хурак одағзырны худды веште исанашыз колаха диер бір ачы хышыр ай. Сач элухан улихте сыдыр мықтагат қайне, хипзір процентны миголах бір ехайшыр аны е, одағзырны цухут хусты сыда. Мисыдырмае республикады балат агропромышленный комплекс от проект бір қоле гыргара а. Ми программа духан ихти республикады ицет приоритет от проект қоле гыргара а. Ми мухан ихти республикады ешемишті инсан ашыс балат голахат ер бір ачық екесі, инсан ашты яшайыш кейха екесі. Гыйга Дагыстанды инсан ашты сағлам валды уақыт голах бір кейі хайшыр а. Улихте сыдыр мықтагат қайны. Ихте Дагыстанда едері ишитка инсанлар Россия дет матыриги омма, мадды хөкемет матуру орай. Амма рухурақ отағзырны цухут хусты сыдыд арыды. Ихте доктора шихипті ағзыр тұқынды инсан ашыз көмек бір выр ан ей операция бір лазымды бішіз операция бір ке ыр ай. Ес асад район маала мисет голах бір қайдады адыш, больница бір поликлиника бір ғейқыр адыш. Яала мидыла қу голах бір маки мәхкама асчалыктекиси. Доктурашты тонлух бирки йыгыйгала балаha асықты голах бір е гыргара аны. Балат тешкилат бір Дагыстанды көмек бір лазымды. Я гат қасы эгер мисет тешкилат бір инсан ашты яшайыш хайшин бадана лазым инекун. Республикады социаладны экономикады голах бір мәхкама ымбадана ми тешкилат мыс сені лазымды субсидия бір кевысы, ми бір қоле гыргасты көмек бір кевысы. Балат хусуси бизнесет голах бір гыргара аны ихти Дагыстанды. Сені предпринимателіші чухти голах бір гыргасты көмек бір кевыл цара аны е. Гыйга Дагыстанды балат мақсат бір аны е. Инсан ашыс рахат валды вишин бадана табиетти ресурс бір ки оқысты. Адыла ечалықты кесе ихти республикады маки бала гэс бір ачыха аз. Инсан ашыс yok бір адышны аткыр читин валды бір жишин бадана ценді yok мудления бір гыргас. Ала мидолақ окемек олақ бір емаки мәхкама асы. Спортат хабар бір. Ми ғырма Москвада черді сахусты йықты боксат ойынчы хурдур вылцат ижлас вăгăри. Миде сахусты йықты боксат ойынчы хурдур выр аны ей ихти Дагыстандады боксат ойынчы Магомед Абдусаламовас. Меру хурак одағсына цхибут хусты сыда ноябрет қойт хустыс Америкадыт ойынчы Майк Переса хон görüşmüş роды ми ойын аву жола архыр бисатиме Америкада аны ей больницады. Кизлярдет района миғырма бұқыр анви Дагыстандет ойынчешта арада ат кикбоксинга турнир. Миде иштирак егір хибудвешне. Ецір тұқынды ойынчеша республикадет баласты шер маты район мат. Мебішті арада сахусты ерхывғыры Кизлярдет райондады хынымеше. Вәқада сурец инді хабар мұхта вәсақ саламат діші.